Chechiroi mai wngwi Agartala Udaipur thangmani hakotor lamao malkhung philjagwi sak derakha khorokba. Sawi mankha, chaka phatiwi a twijak malkhung philjagwi thangkha, abo bai khorokba a baniya khainai sak derakha. Patimung sangrong salni phungo Bisramganj thanani bising khopjak Chechiroi mai Remchini rwngnok ganaoni National Highway road o. Sawi mankha, TR07D1659 number ni khungsa Mahindra Scorpio malkhung Melaghor Kedamtoli wngwi Agartala thangwi tongmani jorao Chechiroi mai amchaio achomsa phaikhe malkhungni chaka pekhagwi thangkha, abo bai National Highway road o malkhung philjagwi thangkha. O malkhung philjakma bai khorokba a baniya khainai Indrajit Sarkar, Simol Das, Nimai Das, Jotindra Das, Rajesh Das sak derakha. Khorang khwnawi amchaini lukurok muktwi bai phai naiphikha. Amchaini lukurok logi logino koktwma horkha hor bwtharnai brindiyarok nongno. Patimani thaio Bisramganj hor bwtharnai brindiyarok phai sokpaikha tei borokno khosawi Bisramganj Primary Health Center o twlangwi thangkhe bajao tongnai Doctor Puja Deb borokno puila beremni sak naimani yagulo X-ray ni bagwi Melaghor tei Bishalgarh bwkhakse sak hamnogo refer khai rwkha. Patimani koktwma manbaiwi malkhung ganao kuthum phaibaikha kwbangma bororok. Jotoni slai uanajaknai kok wngkha, sak derajakrokno khosaya kwrwi a thumanani a khosalani se jak jak nanglaijak. Abono nuklaiwi kwbangma uansuk kwrwng lukurok si si hwnwi tongbaikha. Kakbari o Rajashree College of Education Skill rwngnok kotor Tripura habar bai kwrwngjak kaisa English medium college. O college o rwng swrwngnairokno All India Competitive Exam rokni bagwi rwng phwrwng rwjagwi tongo. Tei joto rwng swrwngnairokni bagwi baksa baksa khe subject wise rwng phwrwngnairokbo khakjak tongo. Rajashree College of Education and Skill rwngnok kotoro phwrwng rwjaknai Kokborok, English, History, Education, Mathematics, Political Science, Geography, Physics, Chemistry, Botany, Zoology tei Philosophy amo hai subject phwrwngjaknai. Abono karwibo library o kwbangma nangkukmani bijap rok thumjak tongo. Tei kaisa kok, aro rwng swrwngwi tongnairokni bagwi girls hostel rokni sep kahambo tongo. Kwkhrang habar bai kitingjak Rajashree College of Education Skill rwngnok kotoro rwng swrwngna bagwi tinino borok bai kwrwngdi.